Hello guys, acha pini neli nanglitum aphan lun nangparju ponji. Neli le kelui kali hen ta. Oh no. Sitame neli nanglitum aphan lun nijir nangparju ponji, Rengso alun. Neli hem vanglo he ong bang, amatsi ne lapu matha tap tap. Koson ma, jumi ma, junu ma nanglang non. Sitame alun abang ke lun mi boi kali, Chingbai Tisso alun, cover, Rengso alun. Lasi kecheng pen kejut an avideo nanglangdun non, koson ma alun. Jume ma junu ma he, labang nanglangdun non, asur abang koson ma. Ke-un-o puke kali ong ta sitame asap sap alangli se abang asap o jume hoi hoi, lasi asap o ning chingsam dokok, lasi nanglitum abang avideo skip ke pen pen kecheng pen kejut an nanglangdun non, anke nanglitum thek pon longpo, just tame chinipo. Lasi nanglitum abang kecheng pen kejut kelangji aphansi chiningrilo, lasi non avideo pangcheng ponpo, nanglitum avideo skip ke pen pen nanglangdun noi. Tangte avideo le lang pon lonang. Kardom, neli men ke Sarsophong Tisso, neli rong ke dak Chokihola. Batai sili kachesong nepo, lale nang pen ne kanghon kachelon. Batai sili kachetong nepo, lale nang pen ne kanghon kachelon. Charnam chiju sing arong ong, nang pen kaprek kanghon, nang ne obong, nang si ne kanghon angbinong. Rengso, ne nangpasang manpong, ne seng kareng no kom ne kedono, sikur pen honghari chedonde atomo. Chingbar ke kalilo nang ke sikur ajangso, munthi pame le do kanghon no Rengso. Punchak choklim ne nangpasang manpo Rengso. Ne nangpasang manpong, Rengso. Ne ke nangchorlo. Ranam along horang chohang kaita ne do, lam kihuture phan pavedet nangpulo. Kaita arvi ar-e chelang cherok tok ra do, nangchokomji atum bang pharo bak do. Kaike chunghor ne seng amon jirso Rengso. Ne nangpasang manpong, Rengso. Ne ke nangchorlo. Kadokave atum aphan sitame chorolo labangso video. Nanglitum skip ke pen pen kelang apot ning chingsampiklo. Lasi neli channel sitame kimi lang pulote nanglitum subscribe tha. Ansose ne ta kimi paklang pon longbomji aphan ning nangparongdun tha. Lasi tangte avideo kelang apot chorolo. Peace.